들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩 기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지가 폭발했다고 합니다. Tini phungo hanyohai te kaisa koktoma kotor kaisa kasawi phaikya saimangka South Korea o kaisa plane hatra wngka hinui saimangka o plane no tongo 181 jona borok hinui tai saimangka je kwbangma news channel logo phunugui tongkha o plane hatra wngthani 130 jona thwikhe 181 jona ni bisingo rogo hinui belai no uanamasingcha kaisa patimung pati thangka South Korea o saimangka bongni aroni local time 9ta hai jora rogo o hatra kotor wngkha hinui tai o hatra je jaga wngko omo wngkha Muan hinui kaisa airport o landing ni jorao o plane runway ni physical kaisa diwar o thangui thutai rwma bai a plane o hor nangui thangkha amo bai aro kajak 61 jona ni langma chokha hinui chwng koktoma ni bisingtwi saimangkha tai saimangka o plane Bangkok ni theke thangmani South Korea ni Muan airport o tai o plane wngkha Jeju aircraft ni swnamjak plane hingke norok nugui mankha no o video ni mangpili o belai no kirimasisasa kaisa patimung pati thangkha tini robibar din ni phungni patimung hingke norok saimana mwtai hai kaisa patimung 25 December ni dino se kaisa mwtai hai plane kaisa hatra wngui thangmani Kazakhstan o aro wngmani 4-5 din si wngkho tini taisa hanyohai South Korea o mwtai hanya kaisa kirimasisasa patimung pati kha kintu Kazakhstan ni hatra ole tobo aro kaisa chomotkar babe 32 jona ni langma banchikha kintu oro hingke 181 jona kajak bisingo no 179 jona khamui thwimano hinui kaisa ashongkha salai tonglaikha kwbangma channel logo hinkhe norok nugui mankha o video ni mangpili o kaisa kirimasisasa patimung pati thangkha tini 29 December ni salmari ni dino hingke norok ani video no chajakhai ba like subscribe share khai di mwtai hai tebo kotal kotal video rok saimanani bagui.